Æðislegt. Kannski hendur í mig tengli. En við fáum sem sé ljósleðra á morgun. Þannig að það er vonandi að minna það svona. Hvað er það að það er núna fyrir þetta? ADSL? Ég veit ekki, ég á bíl eitthvað ADSL rusl bara. Ekki? All right. Ljómó. Svona. Og svona. Og... Nei, ekki, ekki þetta. Og svona. Ok. Þá ætla ég bara að byrja. Þetta heitir brúin, ekki vegna þess að þetta séu sérstök brú, heldur vegna þess að mér langaði eitthvað orð svona eins og, þú veist, leiðréttingin, eða eitthvað svona þeng, þannig að ég kallaði það brúna, en þetta í raun og veru ekkit brú, þetta miklu frekar sem betur lýst sem þingmála gerð. Og markmiðið með þessari hugmynd, markmiðin eru eftir talin, það eru þau að byggja jú brú, milli grasrótar og þingflokks, vegna þess að þegar við byggðum okkur fram 2013, þá var eitt af markmiðunum okkar að við getum leitt stefnumálin einhvern veginn inn á þing, að við myndum verða svona líðræðis afl, þannig að hinn almenni meðlimur gæti haft einhver áhrif að ganga mála. Og eftir þar seinasta kjörtímabil, þá fannst mér okkur ekki hafa tekist það í raun og veru neitt. Og hefur eiginlega gengið betur síðan. Ég meina, eins og hérna vorum að tala minna áðan, að þá hafa verið lögð fram frumvörp sem að hafa verið skrifuð af meðlumum. En við erum ekki með neitt skipulagt ferli í kringum það og þetta er ekki jafn mikið að myndi vilja og ekki kannski jafn mikið út frá svona samþykktum stefnum að myndi vilja. Svo væntingarnir í gamla daga voru þær að þú getur sett stefnu hjá Pírötum og þá myndi þingflokkurinn fara innlega það á Alþingi. Síðan bara raunveruleikinn sá að við erum með rosalega mikið af stefnumálum sem að þingflokkurinn getur ekki forgangsraða neinu viti, eins og þau eru einfallega það mörg. Það verið svo sem átt að fara eftir einhverjum atkvæðafjölda en þú veist, er það málefnulegt? Það bara eftir því hversu margir fengu að vita því að það væri atkvæðagreiðsla sínum tíma. Það er ekki forsenda sem lána okkur tíma fyrir. Og sömuleiðis er það sá blákaldur raunveruleiki að þingmenn þurfa sjálfur að leggja nafn sitt við málið og verða þess vegna að vera sammála því og jafnvel ef þeir myndu væru til í að fórna nafninu sínu innan gæsalappa að þá samt sem að þeir myndu alltaf þurfa að geta rökstutt málið og barist fyrir því. Það er rosa gagnslaust að setja bara inn eitthvað mál og þú veist, láta þess að þá sé búið. Þú þarft að fara upp í pontu og rökstuða það og svara spurningum og svoleiðis og þingmaðurinn hefur ekki sannfæringu fyrir málinu og getur hann alveg sleppt í að leggja það fram. Þannig að, það er svona eitt af svona raunveruleika sjokkunum sem að koma þegar við ætlum að einhvern veginn að reyna að hugsa þetta trenda. Þannig að, einhvern tímann datt mér í hug svona að við getum búið til einhvers konar ferli og markmiðið er að byggja brú milli grasrótar og þingflokks, eins og ég sagði, styrkja stöðu samþykktra stefnumála, þar sé að þannig að það sé hægt, að sé eitthvað formlega leið og skipulögu leið til þess að sko, taka stefnumálun okkar og gera þau að þingmálum. Valdefla óbreytta meðlimi flokksins, samanber því og auðvelda forgangsröðun flokksstefnu Alþingi. Samanber því sem ég var að segja, á Alþingi erum við mjög illa í stakk búin til að ákveða hvaða stefnumál, þú veist, sé svona almennur fílingu fyrir því að innlega fyrir en annað. Og þessu verki er hent bara í meðlimi sem þá geta kosið með verkum sínum, að þá myndi það auðvelda okkur að forgangsraða því. Fyrsta spurningin er alltaf hverju þarf að breyta. Segjum svo að maður sé með einhverja hugmynd, það er einhver stefnumál, einhver fjárinn, hverju þarf að breyta. Og svona, kannski er gott dæmi ein af uppáhaldssetningunum mínum í öllum stefnum okkar. Það er, ég held ég munið orðrétt, venjulegt fólk skal ekki setta hausinn fyrir efnahagshrun sem bankanir ollu, eða eitthvað svona. Nú lögfræði, ok, kannski skiljum við þetta, þetta er svona venjulegt mannamál, svo kallað, lögfræðilega orða á tungni, vegna þess að svo spyr maður, hvað með óvenjulegt fólk? Má setja óvenjulegt fólk á hausinn fyrir efnahagshrun sem bankin ollu og sá kallað orðana hljóðan, já. Og vandir er svolítið sá að
sko texti í stefnu þarf að geta verið svolítið svona lauslega orðaður vegna þess að við viljum ekki að bara lögfræðingar geti sett stefnu hjá okkur, við viljum allir geti sett stefnu hjá okkur þannig að þarf að þýða svolítið úr stefnumálum yfir í þingmál fyrir utan það bara formuð þingmál eru bara alltaf eins og orðið eða svona, við skýrar orðið anstætt því sem margir halda en það margt sem að gæti þurft að breyta það gæti verið lög sem þurft að breyta það gæti verið einhver þingsálutin sem þurft að setja sem svo að við viljum hérna, samþykja sjálfstæði einhverjar þjóðar þá væri það þingsálutin það eru reglugerðir, ýmislegt er gert í reglugerðum svo eru reglur sem eru yfirleitt svona undir reglugerðum og stjórnvaldsfyrirmæli sem ég hreinlega man ekki hvað en það allavega víða það sem að gæti þurft að breyta einhverju og þetta kannski það fyrsta sem að þarf að íhuga þegar maður ætlar sér að leiða eitthvað inn á þing. Verkfæri þingsins eru svona í helst í stuttumáli þessi fjögur. Það eru frumvörp sem verða að lögum, það eru þingsályktunartillögur sem verða að þingsályktunum, skýrslubeiðnir sem verða að skýrslum og fyrirspurnir sem verða að svörum. Og það sem að ég aðalega velta fyrir mér og langar aðalega að fókusa á eru frumvörp og þingsályktunartillögur. Þetta eru þær tvær tegundir af þingmálum sem að koma að segja, gera mest, að valda einhverjum áhrifum. Það eitthvað sem er öðruvísi eftir að þetta tvennt eða mál að þessum tveimur tegundum samþykkt. Aðeins ferlið, hvernig þetta virkar á þinginu, frumvörp sem verða að lögum, það eru þrjár umræður, kölluð einfalla fyrstu, önnur og þriðju umræða og eftir fyrstu umræðu, sem yfirleitt ekki mjög löng, við maður sé mjög umdelt mál, þá fer það í tilheyrandi nefnd, það eru átta talsins fastanefndir og það valið bara eftir efni sem dæmi ef máli snýst að leggja nýjan internetkapal einhvers staðar á Fáskrúðsfirði þá fer það í umhverfis- og samgöngunefnd ef það á að uppræta þriðja dómstagið og koma á dómsleysi á Íslandi þá verður það allsherjar menntamálanefnd sú nefnd skilar síðan nefndaráliti eða fleirum ef það eru sem sagt fólk ekki sammála og þeir eru bara jafn mörg og það eru misjöfn sjónarmið áður en það fer úr fyrstu umræðu í aðra umræðu og önnur umræðan yfirleitt lengst þar ef málið þæft það að segja að það vísvitandi talað mikið til að hindra framgang þess og gerist það öllu jöfnu í annar umræðu vegna þess að hún getur teoretískt verið endalaus það teoretískt hægt að halda henni gangandi að yfir ekki með fyrstu og þriðju umræðu þannig sem þú mátt ekki tala eins oft þú vilt þú mátt bara tala held ég tvisvar í fyrstu og þriðju umræðu Og stundum sérstaklega í stórum málum, eins og fjárlögum eða einhverjum svona viðamiklu málum og þá eru nefndastörf einnig á milli annar og þriðju umræðu. Yfirleitt vegna þess að breytinga til að hefur komið fram með aðra umræðu og nefndir mill athuga hvort að hún geti komast að sameiginlegri niðurstöðu. Yfirleitt ekki samt. Þingsályktunar tillögur eru mjög svipaðar, það eru tvær umræður í staðinn fyrir þrjár og eru að öðru leyti bara eiginlega eins nema það að hérna, ef slík mál eru þæfð eða vísvitandi talin þá gerist það jafnan í annar umræðu, seinni umræðu sem sé. Nú, þingmál og hérna í frá allir bara að tala frumvörp og þingsályktunartillögur. Það gleyma aðeins skýrslubeiðnum og fyrirspurnum, þótt við getum alveg rætt þau á eftir. Það eru grunnur upplýsingar, flutningsmenn, meginmál og greinargerð. Og það eru meginmál og greinargerð sem að skipta raunverulegu máli. Þetta hérna eru svona aukaatriði raunveru fyrir það sem við erum að pæla hitla samt aðeins að fara yfir það. Grunnupplýsingar eru einfaldlega málsnúmer, þingskjalsnúmer, bara til að segja þetta fletta þessu upp og hafa eitthvað þokkalt skipulega á þessu, nafnmálsins og sem stuttlýsing sem eiginlega hluti af nafninu. Nafnið getur verið breytingu á almennum hefningalögum og inn í hérna, svigum síðan afnám guðlastákvæðis. Flutningsmenn eru einfaldlega þeir sem flytja málið. Fyrsti flutningsmaður er svona, hann ber ábyrðamálinu, það hringt í hann til að koma í viðtöl, það er hans að svara spurningum Og meðflutningsmenn oft vita ekki voða mikið mál. Það þannig. Maður á kannski ekki að segja það upp átt, en það þannig. Þannig raunveruleikinn, en þeir hafa lesið það yfir vonamaður og skilja það, en kannski myndu vísa á fyrsta flutningsmann eða þeir fá okkurar spurningar sem þeir teljast ekki geta ráðið við. Þannig að meðflutningsmenn eru meira svona stuðningur. En fyrsti flutningsmaður ber fyrst og fremst ábyrða málum. Stundum annar eða er tveir flokkar að hérna, leggja fram sama málum saman sem sé. Það með var eins margir flutningsmenn og passinn á alþingi og svona að dæmi gert að sé á eitt flutningsmaður og tveir úr hverju flokki ef þingmál sagt, flutt af öllum þingflokkum það líka dæmi gert að eitt þingflokku leggji fram eitthvað svona áherslumál eins og við gerum eða er eitthvað mál sem að við höfum ekki skynja neitt stuðning annars staðar frá það leggji við að fram bara basically til að spara vesinni við að eldast við
aðra og spyrja ertu til að vera með, ertu ekki til að vera með tekur smá tíma, smá vinna og það kemur líka fyrir að þingmenn og tiltekni kjördæmi leggja fram eitthvað eins og núna síðast úr suður kjördæmi var þingsályktun til að að laga málin í hérna á Suðurnesjum mál eru sterkust pólitískt ef allavega einn eða tveir úr hverjum flokki leggja það fram það auðveldast að ná framgangi þá og hérna það mikill styrkur í máli ef það ef þú nærðu öllum flokkum með stundum nærðu öllum nema einu með öllum nema tveimur og þá það aðeins veikara sko en því sterkari því fleiri flokka sem að fæða með sér nú gerð þingmáls ef við ætlum að fara að gera þingmál þá skiptir nú rauðunum kannski ekki öllu máli en það fyrsta sem að ég spyr mig allavega er þetta frumvarp eða er þetta þingsáttunum til að munurinn mjög einfaldur í raun og veru ef ég ætla að breyta einhverju lögum þá gerir ég frumvarp ef ég ætla að gera eitthvað annað þá þingsáttunum til að og meira hérna þingsáttunum til að eftir síðan skrifum man meginmálið sem misjafnt eftir tegund sem ég fjall líka aðeins út í og síðan greinargerðina En greinagerðin mjög almenn. Hún í raun og veru, hún svo kölluð lögskýringargagn sem ég ætla ekki að fara út í hérna. Það bara, ég held að hafa ekki áhuga því að svo stöddum. En það má vel við að sé best að byrja bara sem málið að skrifa greinagerð. Þú veist, það hægt að í raun og veru hugsa það eins og bara mjög formlega orðaða blaðagrein í raun og veru. Bara útskýrir hvað áttarinn að gera, hvað málið á að gera, hvers vegna, rökstuður það. Kannski ferði við söguna og bakviða eða fjallar hvernig hlutinu séu í nágrannalöndum eða eitthvað því. Má vera hvað sem í greinargerðinni. Þannig að jafnir getur verið best að byrja á greinargerð og síðan finna út meginmálinu og velta fyrir sig hvort það sé frumvarp eða þingsamtal til að. En það þarf að vita hvort að það sé frumvarp eða þingsamtal til að áður að skrifa meginmálið. Þannig að það grundvallar munur á þeim. Meginmál frumvarps. Þannig að það alltaf skipt niður í greinar, fyrsta grein, önnur grein, þriðja grein og svo framvegis. Og þau eru ýmist til breyting á gildandi lögum eða setningu nýrra og ég einhvern veginn hugsa alltaf þessum breytingar á gildandi lögum, þannig sem mér finnst að lög eigi að vera fá, það sjálfstæðismæðurinn í mér sem ég brýst fram þar. Það alltaf gildistöku ákvæði sem tilgreinir hvenar lögin að taka gildi, yfirleitt það bara strax, lög þessi öðlast þegar gildi. En stundum það lög þessi taka gildi á einhverju dagsetningu eða við einhvern annan atburð. Og oft krefast þessi mál, það að segja þessi mál sem eru til breytinga á gildandalögum, þau geta krafist þokkalegrar yfirlegu til að skilja raunverulega áhrif. Það allir gangur á því. Kannski ekki alveg einföldustu málin, en ég sýn ykkur hérna eftir smá hvers vegna. Og til þess að búa til þetta meginmál í frumvarpi, að þá svona það sem eins og ég hugsa mér það, ég núna Baldur hjálpa mér aðeins eftir með það þegar ég búin með kynninguna og getum að spjalla saman. En ég ímynda mér að svona fyrir venjulegt fólk, skulum við kalla það, að svona myndi maður fara að því. Ef maður ætla að breyta gildandi lögum, það var að finna það sem maður ætla að breyta, finna textan í laga botnum. Og til þess að finna það, þá hefur mér, þegar ég velti fyrir mér hvar einhver lög sé að finna þá hefur hreinlega Google hendað mér best frekar en að fara í lagasafnið alþingi.is og leita þar þá oft heita málun eitthvað allt annað heldur en það sem er að leita sem er að leita örorku bótum þá finnir þið lögin almannatryggingar en ef þú leitar á Google og afmarkar leitina við alþingi.is og leitar einhverju svona almennara orðaðar hlutum þá oft allavega finnur þið nót til þess að vita hvaða lög þú átt að vera velta fyrir Svo finnur þú textan og getur afritað hann inn í textaritil eins og LibreOffice eða Word gerir það fyrir, breyta með track changes og þá er maður með bara skjal sem að sýnir breytingarna sem maður gera og eftir það tiltölulega auðvelt að búa til svona búa til eitthvað skjal eftir forskut frumvarpa. Og hérna dæmi frumvarp sem við lögðum fram, úrstefnun okkar, þetta er tekið úrstefnun okkar, þetta er allt megin mál frumvarpsins. Og þið sjáum þarna, ef maður lesa þetta einfaldlega, þarna aliðin, sem heitir þá aliður fyrstu greinar frumvarpsins, á eftir fyrsta málslið, fyrstu málsgreinar, kemur nýr málslið, þess að fyrsta málsgrein 108. Greinar, kemur nýr málslið svolhjóðandi, sveitastjórnin heimilt að ákveða lægra hlutfall í samþykktum stjórn sveitafélags. En lægra hlutfall hvað?
Svo kemur önnur grein, B-liðurinn segir að í staðinn fyrir hærra hlutfall kemur strengurinn annað hlutfall. En ef maður lesi þetta bara svona, maður getur kannski giskað á það, maður veit að maður þekkir málið, en til þess að raunverulega láta sjá því hvað sé verið að gera þarna, þá þarf maður að líta í 108. grein, laga númer 138 frá 2011, sem ekkert mál, það bara aðeins meiri vinna, heldur með einfaldlega að lesa það. En vel á minnst, þannig að ef við lítum á meginmál þingsályktunartillögu, þá þarf textin ekkit að vera svona. Hann getur verið miklu frjálslegri, hann þarf að vera formlegur, snirtilegur, en hann mjög frjálslegur. Það hægt að henda fram alls konar fullyrðingum og meintu rugli þar á hans að lenda inn í vandræðum í raun og veru. Það almennt fela ráðherrum einhver verkefni eða veitir umboð til að gera eitthvað, skrifa undir eitthvað samning eða sækja eitthvað eins og nýla, sækja aðild að geimvísindastofnun Evrópu. Það getur verið opinber yfirlýsing eins og Alþingi Íslands ályktar að bla bla land sé sjálfstætt ríki eða eitthvað. Og sko, líka má nefna það að ef maður ætlar ekki út í frumvarp vegna þess að það sé kannski svona svolítið yfirþyrmandi, þú tæknilegt og þurrt, jafnvel, að þá annað möguleiki sem að leggja fram þingsályktunartillögu sem að segja ráðherra búti fram frumvarp. Og það nokkur góðir hlutir við það. Einn sá að þá þarfti ekki að búti frumvarpi sjálfur eða sjálf, sem heppilegt eða ekki sérfræðingur í efninu. Ráðherran með sérfræðinga í efninu og stundum sérfræðingur í efninu. Og líka það pólitískt sterkt þegar maður stjórnarandstöðu vegna þess að þá leyfir maður ráðherranum að útfæra. Oft eru ráðherrar kannski eða meiri hlutin sammála manni í meinatriðum en myndu vilja svolítið svona ráða hvernig útfærslan nákvæmlega upp á bæði að það henti að sé ekki óheppilegt fyrir þau samkvæmt þeirra pólitísku sannfæringu en líka bara vegna þess að þá geta þau svona tekið inn í myndina allt sem að þau myndu vilja taka inn í myndina. Þannig að það getur verið mjög öflugt að leggja fram þingsályktunartillögu sem biður ráðherra að semja frumvarp þar sem markmiðið bla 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 og það má vera þokkalega frálslega orðaður texti hvert markmiðið og ráðherrann kemur síðan seinna með frumvarp sennilega miklu seinna en einhver tíman þó yfirleitt að það alltaf var einslega mín. Ég má benda á eitt líka vatni það. Jó. Það út af því að sko þegar ráðherra leggur fram frumvarp þá eru við með heilt teymi lögfræðingur hjá ráðuneytinu sem að semja það. Já. Og versus að þegar þingflokkur Pírata leggur fram frumvarp þá eru kannski með einn og hálfan lögfræðing í vinnu sem eru hafa mjög mikið annað að gera sem að semja það. Einmitt. Og fyrir upptökuna þá verið að segja hérna að ráðherrar hafa oft hafa sérfræðinga teymi á bak við sig til þess að gera hluti sem þingmenn hafa ekki aðgang að en þá. En við sjáum til. Má ég koma með einu spurningu? Já. Var þetta með að ég hérna fela ráðherra að semja frumvarp? Já. Hafið þið reynsla því og svona hversu árangursríkt það að fara þá leið? Já, sko, það er inni frumvarpin, þau munu koma og eru að koma út af þingsályktunartillögu sem var samþykkt 2010. Það óvenju langt síðan, mér finnst, ég alveg mjög þreyttur að bíða eftir því, það óvenju langt síðan, sko. En, nú dóttum við hvaða lög það voru, en sem sagt, það var þings, jú, svo var frumvarp lagt fram hérna, skal ég segja þér, hérna, staðgöngum mæðurum. Það frumvarp var lagt fram í kjölfar þingsvaráttunar, sem var samþykkt áður. Að mér minnir að stjórnarandstöðunum, ég minnir að það við samfylkingin sem að lagði fram þingsályktunartillöguna sem var þá samþykkt, svo fór ráðherrinn í að búi til frumvarp og það var lagt fram. Það var mjög umdeilt, eðlilega, umdeilt og hérna, þungt málefni en það gerðist. Sömuleiðis með vímuefna stefnuna okkar, þá var þingsályktun sem var samþykkt. Hún fer svolítið hingað á þanga, sumt að ég er breyting hjá reglum til mér sjá löggrunni sem er búið að breyta. Það þurfti ekki frumvarp til þess. Annað breyting á umferðarlögum sem er búið að breyta og fleira sem á eftir að koma. Þannig að, jú, reynslan að því almennt góð, það þarf svolítið að fylgja þið eftir og það er misjönd hversu mikið, finn alltaf eftir í hversu mikið áhuga ráðherrann hefur á því ef við tölum bara íslensku. Það þarf stuðning við mál til þess að þau náu framgangi, það er ekki sjálfsagt. Það er mjög skortið raunhæft. Já, algjörlega. Og, hérna, og raunhæfara heldur frumvörp nema þau séu mjög einföld. Ef þú leggur fram eitthvað rosa flóki frumvörp, þá mjög hæpið og náður í gegn að þeirri einföldu ástæðu að ráðherran vill gera þetta sjálfur. Er hægt að setja á vellana inn í þingsályktunartillögu? Það er ekki
Já, það hægt að setja deadline þingsamvættunar til þér og oft gert, en hérna mjög algengt að það líði hjá og engin fær sekt og engin fyrir fangelsi og engin kýs öðruvísi í kjölfarið, þannig að það týr, er ekki bindandi, nei, á neitt hátt og ég legg ekki pólitískt heldur. Oft hefur maður skilning á því, mín afstæða erindar svo að það yfirleitt bara gefið alltaf knakk og tíl í þessum þingsamvættunar til það bara Fólk ímynda sér einhvern veginn að sé einhvers þar sko teimi sem sé bara good to go og vinna bara í þessu mánuðu saman. Það ekki þannig, það vantar alltaf starfsfólk og það hefur alltaf mikið að gera og svo framvegis. En líka við þingsáttunar tilhör, það yfirleitt bara auðskiljanlegar við að lesa það sko. Það ekki eins og þetta, það sem maður þarf að fletta upp ykkur öðru og finna út því. Og hérna er þingsáttunar tillagan sem við fengum samtækt á sínum tíma vímöfna stefnuna. Og þá sjáum við hvernig það hljómar, þú veist, Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að innlega nýja stefnu í vímöfnamálum þar sem horfið verði frá refsistefnu og byggt á lausnamiðum og mannúðlegum úrræðum. Þú veist, það þetta endir svona alls konar fullinningum og pólitík þarna sem kemst ekki upp með í lagafrumvarpið, þess að lögfræðingar og dómarar þurfa að tólka lagafrumvarpið á meðan, eða lagatextan á meðan þetta, það þarf bara manneskja að skilja þetta sem sammála þessu í raun og veru, elski brals. Og þetta ekki öll tillaga, hún þokkalega, hún lengri og það nokkri fleiri punktar og hérna til þess við sjáum við annarri málsgrein að við segjum þarna heilbrigðisráðherra að skipa starfshóp til að vinna að mótun stefnunar og svo hann að fjöldi af stofnunum sem að voru í þeim starfshópi og reyndar var ég sjálfur í þeim starfshópi og við skiluðum skýrslu og það leiddi af sér einhverja breytingar og eftir leiða sér frekari breytingar en við sjáum við þarna þetta formlegu texti, hann þarf að vera vandaður og vel gerður en Hann tiltölulega frjálslegur. Það má orða þetta í raun og veru hvernig sem svo lengi sem það skiljanlegt af öðrum pólitíkusum og lögfræðingum þeirra. Nú, það í sjálfu sér ekki meira sem að ég hef að segja það hvernig ég að búa til þingmál, heldur býst ég við því að við förum aðeins meira í það bara þegar við spjöllum hérna saman. En það sem ég að hugsa í sambandi við þetta ferli sem ég langar að setja upp hérna, að þá þetta ekki alveg fullmótu hugmynd og langar til að fá input frá ykkur það hvernig væri heppilegt að gera þetta. En það sem ég sé fyrir mér að þegar einhver búin að skrifa þingmál, þingsamtunum til að frumvarpa hvað sem og langar að fara að halda áfram með það, þá svona velpi fyrir mér hvort að það ætti að vera eitthvað ferli til yfirferðar, til að lesa yfirmálið þó þú væri ekki nefnum til að grípa sko málfarsvillur eða eitthvað þínlíkt, eða benda á eitthvað sem kannski á skjönu stefnuna eða hvað eina. Ég svona veltið fyrir mér, ég er ekki alveg með á hreinu hvort að það sé endilega þörf á því eða hvort það sé gagnlegt vegna þess að kostar tíma og tími er tæmandi auðlind. Mér finnst mjög mikilvægt að það sé einn einstaklingur sem ábyrgur fyrir hverju máli. Þannig að þegar frumvarpið tilbúið eða þingsamvættunar til að það sé einn einstaklingur sem að sé einhvers konar fyrsti hlutningsmaður að því. Hreinlega til þess að fólk viti hvernig að ná í og sömuleiðis til þess að það sé hægt að útkljá endanlega eitthvað ágrinning hvað þið að vera eða hvort eitthvað þið að vera eitthvað öðruvísi. Þannig að ég byrja á að búi til mál, býðu öllum að vera með og það eru komið með einhverja tillögur, þá þarf ég að geta ákveðið hvað ég tek inn í og hvað ekki. Ástæðan mjög einföld, annars líkur málinu aldrei. Þannig að það alltaf hægt að gera hlutin öðruvísi í þingmálum. Svo hafði ég hugsað mér að þingmála væri sent til þingflokksins með einhverjum formlegum leiðum. Og þingflokkurinn myndi fara yfir málið, jafnvel heppilegt ef einhver einn þingmaður ábyrgur fyrir að taka við þeim staðfesta móttöku, lesa það, tala við hinna, koma því á þingflokksfund og eitthvað svona. Og ef það er ekkit því til fyrirstuðu þá myndi einn þingmaður eða fleiri taka það að sér að leggja það fram. Líklega myndi þá allur þingflokkurinn leggja það fram ef þetta kemur frá Pírötum, mjög líklega. Það þetta kemur stórkostið óvart ef svo ekki, en maður veit aldrei. En hins vegar sko að þá náttúrulega alveg viðbúið að það geti rata þarna einn þingmál sem ýmist ekki nógu vönduð eða þau hreinlega eiga ekki erindi í stefnuna og eða að engin þingmaður treysti sig til þess að berjast fyrir því. Og eins og ég segi, þá það gagnslaust. Þá finnst mér miklu frekar að þurfi nánari umræðu innan flokksins ef þingflokkurinn allur ósammála opinbera stefnu flokksins. En mér finnst ekki hægt einhvern veginn að ætlast til þess að þingflokkurinn fara að berjast fyrir máli sem hann hefur ekki passion fyrir. Sem hann ekki sammála. Ég veit ekki til þess að þetta sé tilfelli. Ég þekki ekki stefnu sem ég myndi ekki treysta mér til að leggja fram sjálfur.
ja kannski eina tvær eða eitthvað en þú veist þá eru aðrir sem að væru til í það og ég myndi allavega vera meðflutningsmaður á því þótt ég myndi ekki kannski vilja berjast eitthvað hatramlega fyrir því sko þannig að ég held ekki að þetta gerist oft af einhverjum efnislegum ástæðum ég held reyndar að það gerist sennilega aldrei af efnislegum ástæðum miklu frekar þá vegna sem málið ekki nógu vandað eða þá vantar einhvern rökstuðning eða frekari skýringar getur þú hvað sem en þá ímyndaði mér að þingflokkurinn myndi senda málið tilbaka til höfundar málsins með ábendingum hvað það sem að þingflokkurinn finnst vantað upp á og síðan það bara höfundar að finna út úr því það sem að kannski einhver tekur eftir að þarna að þingflokknum eru nú verið gefið algjört valdi og því hvort að málið komist áfram eða ekki sem kannski ekki það sem maður hefði viljað heyra 2013 eða vilja ekki heyra núna en mér finnist mjög mikið rétt að það sé þannig og ég held ekki að það verði til trafala að því gefnum málun sé nógu vönduð og ég held og þingflokkurinn líka kosin já, einmitt, þannig kosin og eins og ég segi, þú veist, hann verður að hafa sannfæringu fyrir málun en ég held ekki að það verði vandamál heldur ég held að þetta ferli verði bara til þess að það sé þá járnið sé hamrað meira og betur áður en að lagt fram að því sögðu líka bara komin einhver reynsla á það að leggja fram þingmál sem unnum út í bæ og hún bara mjög góð, þú veist, málin hans, hérna, Bergþórs eru mjög góð, þú veist, þau eru vel unnum og vera rökstutt og það ekkert mál að leggja fram. Þannig að jafnvel án þess að hafa þannig að formulega feril, þá hefur maður alveg trú á þessu, þetta ætti ekki að vera vandamál. Að lokum bara nokkur stofnanlega atriði. Sem það að það þarf að stofna þá einhver sérstaka þingmála deild að mínu mati. Ég hef ekki hugsað það til enda hvernig hún ætti að vera sem sé skipuður í nú veru, hvort það framkvæmdaráð sem bara tilnefnir einhvern eða hvað, eða bara hver sem með komið hérna. Ég ekki búin að funda því, en mér finnst hún þurfa að vera til staðar. Við erum nýlega búin að taka upp, já það kallað ský en eiginlega meira bara skjala vinsla, þetta bara Dropbox basically, nema það heitir Nextcloud. Sem er núna notað starfsfólki í flokksins og verið að taka þetta upp hjá einhverjum sveitastjórnum, borginni og ég held að Kópavogur hafi líka alltaf enda í þetta eða voru ekki þið, voru þið, þið vildu fá það að ganga þessu og fenguð að ganga þessu, þið erum með þetta á Suðurnesjum og ég meina, þú veist, það er ekki til fyrirstuð að nota það til þess að halda utanum mál, gefa númer, gefa ábyrgðarmann og halda auðvitað efnir og því líkt, þannig að sá infrastruktúr til núna, nýlega. En síðan, eins og ég nefndi hann, það finnst mér að ábyrðamáli þurfa að vera skilgreind og skýr. Þurfa að vera einhver einn aðili sem áttir að tala við, sem ber ábyrð á málunni í heilsinni. Og fleira var það ekki frá mér. Þannig að ég vona bara að fólki langi til þess að nördast svolítið í þessu. Og ég held að það sé alveg pláss fyrir alla sem hafa skoðanir á því að taka þátt í þessu að því gefnum það sé aðgangur af fólki sem að nenni að bardúsa í texta og hafi passion fyrir því að passa við þingmenninni gerum svolítið eins og okkur er sagt og það var stundum en það ekki fyrir mig þakka ykkur kærlega á hérna og það var ekkert eftir nema bara að spjalla í náttúrulega Kannski eitt hérna bara smá ábending. Ég nú lögfræði nemi sko, þetta mælta. En hérna ég tók að mitt námskeið í meistaranáminu hjá Háskólanum í Reykjavík sem að virkilega skemmtilegt lagasetningu. Okay. Og það var fengum meira segja verkefni sem var að semja sko frumvarpið vernd uppljóstrara í stjórnsýslu. Já, það var að kenna það. Mjög skemmtilegt og lært á því. Eitt sem að ég maður eftir úr því sem að getur verið mjög gagnlegt fyrir þá sem að virkilega bara hafa þann nördarskap í sér að langa til að gera eitthvað svona. Það handbók forsætisráðuneytisins sem þessum frágang lagafrumvarpa. Já. Það er bara biblía fyrir svona. Einmitt, hérna, við vorum að skoða það, sko, Baldur, þú vilt kannski koma að eitthvað. Já, sko, málið út að spyrja, þetta hérna, bara einspyrning, vil ég þetta áfram streyma? Já. Já, ok. Hérna,
Nei, þetta mjög góð handbók sko, samin 2007 fer mjög ítalið yfir hvernig þetta setja fram stjórnarfrumvörp. Eina málið það. Þegar þetta gera sko þingmannamál, og nú erum við stjórnarnæstofflokkur, þannig allt sem við leggjum fram mun óhjákvæmilega vera þingmannamál, þá eru svo miklu minni formkrumur gerðar sko. Já, og þessi handbók rosalega góð og hjálpaði mjög mikið þegar ég var að byrja á þín, alltaf fyrir það sem ekki vita, þetta var ég vinn ég fyrir þingflokki og sem frumvörpur svona sko. Og, hjálpaði mjög mikið því ég var að byrja, en það sem gott við að vera svona stjórnarandstöðflokkur sem mikið að leggja fram þingmannamál, en það eru svo litla formkröfu að hérna, við höfum nokkuð sjálf á hendurum hvernig við stillum þessu upp og greinargerðin má vera eins stutt eða eins löngum að vill, svo lengi sem að þingmannamál er tilbúin að standa bak við hann og rökstið hann. Það þarf ekki að koma fram áhrifum að þú tekur til alþjóð vera skuldbindinga og Hérna er sko frumvarp frá dómsmálaráðherra, Minister of Doom og þar er, þú veist, þar er búið, þar er svona reglura sem er sett upp ákveðin hátt og þetta er fullt af svona lagatexta, þú kemur greinagerðin þá er bara einhverstað staðlað form, inngangur, tilefni og nauðsyn lagasetning bara ráðherrum ber að setja þetta inn, meginefni frumvarpsins útskýra það samræmið stjórnarskrá alþjóðlega skuldbindingar það er endar, ég mjög glaður þetta sé þarna, það þurfum allavega að spríja sig að því þú eru allir gangum með svarið sko, samráð mata áhrifum það er yfirleitt fjárhagslegum áhrifum en hérna og síðan svona einstaka greinar þannig að hver grein er útskýrð líka þetta er samt sko stjórnarfyrirkomulag, frumvarp þurfi ekkert að vera svona flókin og hérna finnst frumvarp frá Ara Trausta á fleirum bara meðal mér, vei veist, það bara tvær greinagerinn bara svona rrrrrrrrr þú setur bara blaðagerinn sko stutt blaðagerinn, þarf ekki að vera flókið Svona með greinagerinn þarf alveg að vera í þingmannamál Já, ekki lítið fyrir Þurfi ekki að vera svona eftir þessu sniðmóti Akkurát sko Það eru á vel alþingis eru líka sko sniðmót fyrir stjórnarfrumvörp og þingsályktunar til lög Einmitt Ágætt að vita því fyrir þá sem að hafa áhuga að prófa. Já, klálega. Er þessi handbók, er hún til á netinu bara PDF eða? Já, það er bara hann að hann og við stjórnarráðsins. Það er þetta nýbúið að breyta vefnum, þannig að ég vann með að nota Google til að finna þetta. Já, ok. En það er bara hún heitir handbókum frá gang lagafrú. Ég ætla að skrifa hjá mér samt að setja hana inn í hvar svo sem við geymum hluti, hann var þetta að sé eitthvað þegar með í þessu aðgengilegt alltaf Svona meðflutningsmenn utan flokka, eða utan ykkar flokks hvernig veiði þetta fólk? Sko, þú situr fyrir þeim inn í matarsal og svo þegar þú kom að hlaupa þetta fellumarð og rífur hálsmálaðum og segir restum á málum Nei, þú hérna bara sendar þeim e-mail almennt, eða rekst á þau göngunum sko. Og hérna Það er misjætt eftir hvað það er reyna að gera, sko, hérna, þú veist, þetta mál til dæmis, frádráttur vegna kólnusjöfnum, þetta er ekta svona mál sem að myndi vilja helst hafa sem flesta á, eða ég allavega, ef ég verið að leggja þetta fram sjálfur, sko, ég bara meðflutningsmaður hérna, þú veist, það hefði ég sent bara á alla þingmenn, eða alla þingflokka, hérna, þú veist, mér vantar tvo úr hverjum flokki, eða einn eða tvo úr hverjum flokki, hvað er bara með, svo gefur maður einhverja tímasetningu, hérna, svarið vinsælast fyrir klukkan þrjú á mánudaginn eða svo þarf maður stundum svona ef mann virkilega langar að fá alla með, alla flokka þá þarf maður orta aðeins að ganga eftir kannski þá fer maður að spyrja tiltekna einstaklinga sem maður telur líklegt að vilja vera með á því það bara svona já, það bara sá leikur sko en það náttúrulega lang einfaldast að bara þingflokkur leggja fram mál það þá segir bara þingflokkurinn og mál er dött sko sem eru oft ástæðan fyrir því að mál eru kannski með einum þingflokki sem að maður getur ímyndað sér að fleiri myndu vilja vera með á þá það bara vegna sem maður vill ekki vera ja, stundum vill maður svo sem velja annan flokk sko, sérstaklega en ég vil þetta ekki þá þetta svo til pakki að fara eldast við alla sko. Ég var nátt að svara spurningunni þetta svolítið alls konar bara ekki, mistum að megnið að fyrirlistinum sko, allt í góðu mér langar að spyrja sko, að hérna, mér finnst oft með svona frumvarp sem kom frá stjórnarfrumvörp sko. Þau eru sami svona í einhverju leynd inn í ráðuneytum svona nákvæmdeginn og svo allt innur poppað fram, það er þetta konar einhver
gátt núna sem maður geta skoðað áður lagður fyrir þingið en þetta er svo oft sem að sko, þessu bara dömpað allt inn í þingið og menn eru settir upp við vegg og sagði þú voru að samþykja þetta núna 1-3 og svo þegar loksins kemur að þing nefndum þá sendaði þú erindi og þá komum fullt af göllum í ljós og þingmenn eru að koma hlaupum að hann að laga að redda frumvarpinn hann að sé notast sko. Þetta er þannig mín ímynd sem almennu borgar ef ég veit að er eitthvað frumvarp í gangi þá hef ég enga möguleika til að koma að því, það eru bara einhverju sko jafnvel þó ég sé hagsmunasamtökum sko, sem að kannski snerti þetta málefni sko. Mm-hmm. Þá er þetta bara þessi leynin end sem vill ekkert fá fleiri inn að því að trufla starfið að semja frumvarpi sko. Já, maður sé stundum svona kvartanir í sko, umsögnum sem berast mála það sagt kannski í frumvarpi ykkur staðar að það hafa verið samráð við hennan og þennan og svo kannast þeir aðlega ekkert við það að það hafa verið þessi sagt samráð við þau sko. Já, ég mun að senda margar slíkar til aðeins. Já. Það sem ég ætla að spyrja sko, gætum við sko, bara sem almenni borgarar í hó, kannski gegnum eitthvað svona fyrirkomulega eins og Wikipedia eitthvað svona samið eitthvað drög að eitthvað lögur sem okkur finnst skilsanlega og komið svo til þingmann og sagt, heyrðu, við erum komið hennan drög af frumvarpi, hvernig vístu ykkur á þetta? Og það bara basically það sem ég var að fara yfir allt. Ok, fyrir það bara allt, ég mista því sko. Allt í góðu sko, ég skal bara sín, ég skal bara hendi upp hérna sem þess. Þetta eru netinu, ég get á svo sko þetta bara sérna sko. Já, ég ætla bara að setja, sko, bara þessa hérna upp sko. Nei, ekki þessa, fyrir ekki þið. Ég myndi næst síðustu. Sem er þetta sko, það sem að ég er alltaf fyrir mér bara hvernig þetta ferli myndi virka. Það myndi þá einhver inn í flokknum búa til þingmál, sláðu tvö við aðra eða ekki. Sá einstaklingur yfir þá, setur þung, hérna að setja það. Og hérna, svo einstaklingur er það ábyrgu fyrir því, svo er það sendið þingflokks og þingflokkurinn getur það ákveð hvort hann leggur það bara fram. Eða hvort það sendir aftur með einhverjum ábyrgum um hvað betur myndi fara. Það er raun og verið heila pælingin, sko, svona þingmála deild einhverju. En aðeins þetta samt, vegna að sko, það eðlilega kvarta undan því að hérna, þú veist að einhver mál komið fram það sem sagt að sé samráð sem ekki. Hitt að skilur við, það getur hver sem lagt fram, það getur hver sem búið til þingmál. Þinglega ferlir með þremur umræðum í frumvörpum og tveimur í þingsjáttanum til þess að sé hægt að móta það, hamra það svolítið til og móta það. Þannig að framlagningin ekki enda punkturinn. Það svolítið mikið að hafa það í huga, sko. En hérna, ég fæði þessa sömu tilfinningu og hef, sko, veit ekkit meira heldur en fólk sem sendir mér umsögn, sko, að hérna, að það sé, upplifinu sé svo að sjónarmið séu hunsuð hjá ráðuneytunum og ýmsum starfshópum og nefndum þar innan. Þannig að ég held að sé best að koma ábendingum áliðis hjá þinginu. Og eins og Bjarni Benediktsson þreytist ekki á að tyggja óvinni okkur að þá breytast mál óvinni mikið á íslenska þinginu, miðan við nágrannalöndin. Ástæðan verandi, já, ábyggjulega nokkra ástæði fyrir því, sko, en einnir að er, held ég alveg klárlega, að málin eru ekki unnin í jafn miklu samráði áður en þeir eru lögð fram. Það veit á Norðurlöndunum er alltaf gert að þegar stjórnarfrumvörður koma, þá eru fyrst koma í almennu kynningu fyrir almenning, áður en að það er lagt fyrir þingi, sko. Þannig að það búa að hreinsa burtu allar vangantana sem koma upp, sko, áður en að þingi fara til meðferð. Ég held að, sko, hérna, samráðsgáttin sé hugsu til þess og hún er mjög ung ég myna, og svona útulega þarf fólk að taka mark á ábendingum sko. En fyrir ykkur sem vitið ekki þá er hann hérna það er bara samráðsgátt.is hérna er bara áskona dótt frá ríkistjórninni sem er hægt að skoða Það er hefðið með þarna sko og við varum við svona prófum bara nýlega Já. Að þá er farið að byrta sko það sem heitir áformum lagasendingum áður sem búið er að gera drög af frumvarpi og óskað eftir aðtöfasendingum Þetta er mjög jákvætt að þetta er komið sko Þetta er mjög jákvætt Sparar okkur vinnu, það er alltaf gott Ef maður kannski kom með ábendingum til háttvirts þingmanns þá hérna held ég að vera fullt til þess að kynna samráðsgáttina mun betur fyrir almenningi heldur en hefur verið gert Það er mjög góð punktur Það er bara mjög góð punktur En út af því sem þú varst að segja á þann, eða kannski samtal ykkar, að hérna, er ekki kannski vandinn hérna hjá okkur svolítið að það er í rauninni sjálfstæði þingsins versus framkvæmdavaldsins, ég meina þrígreiningin í rauninni sem á að vera, hún er ekki að virka á Íslandi. Ég er alveg saman að því. Í grunn er það bara þannig að framkvæmdavaldið í rauninni er að valda yfir þingið og
og þegar að sem sagt lagasetningarvaldið er að vinna fyrir borgarana þá kemur bara fulltrúi frá dómsvaldinu og segir nei, við erum ekki á svona, það truflar okkur því sem við erum að gera. Af því grunninn er náttúrulega að dómsvaldið búið að taka yfir sem sagt stjórn landsins. Dómsvaldið fer ekkert eftir lögunum sem að þingið er búið að setja, hunsa stjórnarskrána og erinn er búið að taka yfir ef maður getur svona að setja yfir í grófa mynd. Já, ég myndi ekki orða þetta svona sjálfur, en... Nei, ég veit ég að orða þetta gróft skilur þannig, en það í rauninni samt sem áður, sko, hægt að benda á dæmi þess að þetta niðurstaða. Ég skil gott við. Og það eru ákveðin lagasetningar sem maður bara hefur hugur og það sem gerist við það lagasetningu og það bara rosalega afdreðari lagasetning sem að við erum að tala þá Já, ég skil gott við, sko, ég meina, hérna þetta náttúrulega þannig vegna þess að við erum alltaf með þessa meirhluta ríkisstjórnir að þú veist, það ríkisstjórnir sem eru raun og veru ræður með þeim eina varnagla að ríkisstjórnir þurfa að fá samþykki þingflokka sinna til að leggja málin fram en þú veist Og undirskrift forseta? Ekki til að leggja það fram, nei Nei, ég til að fá það samþykkt Já, til að vera sínu fram Já. En hérna En jú, ég meina, sko, þrískipting valdsins eins og flest annað svona aðhald á Íslandi sýnist mér vera formsatri. Þetta er ekki það að fólk trúi á þessi gildi en þetta séu góð gildi sem að tryggja réttindi borgarana. Þetta bara formsatri sem við erfðum frá Danmörku og er ekkit meira en það í hugum og hjörtum þeirra sem að fara með valdið. Hvort sem það hjá dómskerfinu eða framkvæmdarvaldinu eða hvað. Sko. Og það finnst mér bara að vera bara hluti að einhvern hvað sko, íslensk stjórnmálamenning er í raun og veru frumstæð og ósjálfstæð, þú ég að segja. Við tókum ekki upp þessi gildi, við fundum ekki þessa hluti upp. Nei, við tókum kannski við þessu, sko, en er þetta ekki sem að í rauninni er búið að bara daprast á síðustu kannski árum eða áratugum frekar heldur en þetta hafa alltaf verið svona? Ég veit ekki til þess að hafa nokt hjá mér í skara. Nei, ok. Og kemur mér óvart að svo hefði verið, vegna þess að, aftur, þetta er svona, sko, Ísland, sko, við fréttum af tjáningarfrelsinu í bandarískum bíómyndum. Þú veist, það er þaðan sem við höfum hugmyndina, skiljum við. Það er ekkit í íslenskri menningu eða íslenskri sögu sem er eitthvað mannréttinda orienterað. Eða reyndar sérstaklega líðræðislegt, þú veist, við bara eitthvað nefnir svona rúluðu meðfram sögunni og einhver erlend áhrif, guð blessi erlend áhrifin, by the way, að þau svona eitthvað nefnir draga okkur inn í nútíman af og til, þú veist, og þannig fáum við tjáningarfrelsi og þannig fáum við þrískiptingu valdsins, en sko, íslensk menning trúir ekkit á þessi gildi, skilur þetta valla, þannig að, þú veist, já, ég held að þetta sé djúpstæðra heldur en að setja, sko, benda á einhver einstök stjórnum, ég held að þetta sé, það bara, að sagt, ég er svolítið kennin bara íslenskri menningu við höfum ekki tilhengja okkur þessi gildi þannig að við trúum að það frá hjartasrótum og skiljum í þeirra sko. Ég held að skánum í tímanum, vona það en hérna en, veist, ég er aldrei jæfn erfitt og þegar ég þarf að sannfara Íslendinga það að tjáningarfrelsi sé actually frekar mikilvægt það voru alltaf, tjáningarfrelsi á Íslandi er svolítið svona það sem stendur eftir þegar það búið að banna allt sem einhverjum datt í huga banna og þá máttu ég segja ákveðna hluti og þá hefur tjáningarfrelsi Það er ekki, það hefur aldrei verið eitthvað debat um það af hverju, til hvers er það? Og sömulegis með þrískiptingu valdsins, sko, þetta er bara formsatri. Þetta er bara til þess að geta kvitta upp að það sé þrískiptingu valdsins, ja, check. Það er ekki gert til þess að reyna að hafa því í hávegum, sko. Ef við kannski komið aðeins út fyrir efnið, ef hérna, ef einhverjum fleiri á. Já, máttur andan. Hérna, sem sagt, þegar ég lagði fram greinargerðina, þá var, hérna, lögmaður. Frá nefndarslið alþingi sem sá að skrifa meginmálið fyrir mig. Já, það er nefnilega hægt. Það er, ég hef átt að hafa þetta í kynningu, þetta skildi það mér. Hérna... Og er það ekki almennt hvernig það gerst? Jú. Þegar það er rosalega þægilegt. Þá sendir hann bara mjög fín og góð drög, ég get bent á það sem hann ég vil laga, með track changes, senda á hann aftur tilbaka og hann sendir fullbúin útgáfu. Já. Málið er þetta. Jú, meira segja, jú, vel á minnst. Jú, við þetta. Það skrifa mjög ítarlega og fína greinar gerð, senda hana á þingmanninn og þingmaður leggur sér til þetta, til nefndarsviðsins. Ég vænt alveg að geta ekki sem almennu borgari bara fengið nefndarsvið til að gera eitthvað fyrir mig. Nei. Það væri allan að... gaman að sjá einhvern veginn inn á það. Það væri skemmtileg, ég myndi ekki hata það. En allan að, hérna, já. Það er mjög góð punktur. Speed út texta, þangað til að ég kom með eitthvað mjög ítarlegt í skjal og síðan getur einhver annar séð um að lesa þetta skjal, túlka það og summur að það í meginu.
Já, og jafnvel þá er hægt að hafa þetta þannig að þú vilt breyta einhverjum lögum, þá skrifur að greina gerð sendir til þingmanns. Hann er kannski betur í stakk búinn til þess að koma staði hverju þurfa að breyta. Yeah. Getur þá jafnvel sagt þér hérna er lagatexti sem þarf að breyta. Mm-hmm. Þá getur þú sendt inn track change skjal og hann sendt áfram. Það alveg rétt. Í sjálfu sér þurfti þingmaðurinn aldrei að fá neitt nema track change skjal í mesta lagi. Mm-hmm. Og stundum ekki einu sinni það. Þau falli yfirlegst sko venjulega ferli hjá okkur í nokkurni þannig að þingmaður fær hugmyndafrumvarpi og annarkvart sko risar henni upp hugmyndum sjálfur eða þegar mig er einhvern annan sem verið fyrir okkur að gera það. Svo setjum við kannski upp drög að greina að gera allt það, við erum komin svona röft drög yfir áður og stendum við nefndasvið sko. Ástæðan fyrir því að sko það er hægt að byrja nefndasvið að maður setja upp frumvarpið fyrir sig frá grunni eða þess vegna þetta sendur bara á það hugmynd í tölvupósti. Það eina sem maður tapar þá er að stundum vill maður hafa bara kannski aðeins verið stjórn á efninu sjálfur. Mm-hmm. Þú veist, þú er kannski betur í því nákvæmlega hvað er hverju vill ná fram. Og svo bara heitum að vera efficient út af því að þetta er allt, þess að nefndasviði er náttúrulega líka að gera fullt á öðrum hlutum sko, að geta tekið tíma að fá hluti frá þeim. Yeah. Þannig að maður sendir á það bara til yfirlestrar, veist, það er fljótlega, þannig að við gerum það stundum þegar við viljum klárlega kostur sko. Ég er búinn að punkta þetta hjá mér og alltaf uppfæra planið samræmi við það, sko. Þá er líka alveg spurning hvort að sko, í staðinn fyrir eins og samkvæmt þessu sem ég var nefnir hérna áðan að svo, málið sé fullbúið hérna í Tortuga og sé síðan sent. Jú, það er kannski orðin sett að það sé fulltilbúið af einhverjum áhaldtökum sem að veit ekki nákvæmlega hvernig þetta virkar. Já, ég finna að það er hún gerst, en það er kannski óþarfi. Það er hálf aðgangsfullur sem já. Það þarf ekki að sko, hafa einmitt svona hliðarferli það sem að þingmennin sko, koma inn í myndina á undirbúningsstíðinu. Já, ég til dæmis sem amatör sjálfur hefði ekki treyst mér til þess að skrifa meinmálega endilega sem fullgerðan hlut. Einmitt. Bara einu. Einmitt. En já. Já, það er bara mjög góð pæling. Mjög gagnleg. Það var kannski eitthvað að byggja eitthvað annað stuðnum fyrir kringum það að skrifa greinir gefur. Það er ekki annar pakki, sko. Mm-hmm. En þarf kannski gendilega því að ykkur hefur nógu mikið ef ykkur hefur nógu góðan grundu til þess að byggja greiningerð yfir höfuð, þá kannski hafa þau nú þegar tengingarnar sem er hægt að nota til þess að gera greiningerðina betra. Líklega, já. Ég hugsa, svo mér dætti í hug núna bara þegar þú talar sko, hafa dæmi greiningerðir sem eru frjálslega orðaðar. Já, það mætti líka. Ég var að googla og leita að greiningerðum sem dæmi. Þau eru allt sem að ég finn með því að googla eru svona greiningerðir. Já, einmitt. Sem eru mjög ítarlega. Einmitt. Ekki bara ítelar heldur mjög lagilegar. Já, það væri frekar einmitt að hafa greinargerðir sem eru stuttar og kannski svona einmitt í frjálslegri kantinn, þannig að fólk upplifi ekki að það þurfi að voka sinni í einhverju lagaformulegu boxu, eins og þetta er. Maður getur líka ímynda sér að flest sem að kemur gegnum þetta yrðu þingsálfinatillögur frekar en frumvarp. Miklu frekara. Þar alveg að það myndum eitthvað sens að hafa óformulegri. Ég ímynda mér að greinargerðina sem fara að frumvörpum sé ekki óformulegar. Nei. Þetta er alltaf formlegt, sko, en svona, það eru greinargerðir með frumvörpum eru varlega orðaðar, mm-hmm. aðalega vegna þess að þær geta orðið að lögskýringargögn. Þú veist, það getur haft áhrif í réttarsal, sko. Já, menn, það getur verið Eða einhver vafi á því hvað lagagreinin sjálf þýðir, að þá dettur lögfræðingum stundum í hug að fara að skoða greinargerðir og þá þarf hún að vera skýrari, sko. Jafnvel framsöguræður. Hérna ráðherra sem flutti flettingum frumvarpið á hérna lögum við vinnudelur. Já, til að krysta fram hinn svokallega vilja löggjafans. Mm-hmm. En það er almennt ekki gert nefnum að sé einhver vafi á því hvað lagagreinin þýðir. Það fari eftir orðan og hljóðan, nema þegar það reynist eitthvað erfitt að finna út því hvað það þýðir, þá er farið þetta lögskýringarleik, sko. En hérna, og alþingi bæði veist, smá út úr, sko, alþingi ofmetur rosalega mikið vægi í lögskýringargagna og það oft bara eitthvað svona, eitthvað spyr svona, já, en býttu, þýðir þetta ekki betra, ég skil þetta ekki alveg. Og þá segir einhver, að þetta skil ekki greina ekki, fuck it, bara frá með það, veist. Og svo veit, það er ekki dýstaðir nokt um núna, veist. Núna, í háskólanum, eitthvað málþinga sem er að velta fyrir sér, sko, ég er hægt að skrifa lög sem hvert mannsbarn skilur, sko. Og í kjölfara því að þegar við varum að tala dómstóla hérna, maður heyrir svo oft frá lögfræðingum, sko, sé, það er komin einhver ný lög já. Og þeir segja við vitum ekkert hvað stendur í þess að þeir okkur vantar
dómafórn, það var dómar þetta túlka. Þá spyrir maður, er þetta að skrifa þessa greinagerðir og orðalagi svo 100% skýrt? Að það fari ekkert á milli mála, að það sem stendur í lögum að dómar komist ekki annar en niðurstöð en það sem að þið virkilega vildu löggjafinn setja. Sko, hérna ber nefna ákveðna mótsögn. Fólk í almennt finnst sko lagatexti vera rosalega óskýr. Þú skilur búið að lítið í lagatexta oft sko og velti fyrir sér átti ekki að skrifa eitthvað mannamáli. Vandinn er sá að sko, þú veist, þegar þú ætlar að fara að segja eitthvað í lögfræðilegu tilliti þá þarf að byggja það á fyrri skilningi. Þannig að lög verða skýrari lagalega í raun og veru, nú erum svolítið að, þú veist, umorða fráslega, eftir því sem þú eru þurrari og leiðinlegri og óskiljanlegri hinum almenna lesanda. En sko, þegar það kemur fram eitthvað þingsknotur til að eða sérlega frumvarp sem með svona almennu orðalagi sem að lýsa einhverjum viðhorfum eitthvað þannig, það fara allir lögfræðingar í lás. Vegna þess að það byggt á einhverjum svona almennum skilningi á eitthvað, þú veist. Það er óskilt, þú veist, ég skilur það og þú skilur það og þau hérna skilur það, skilur. En svo þarf það að fara í réttarsal og rífast við einhvern það, skilur sem er ósammála þér. Og þá er eins gott að það sé allir með að reyna hvað orðin þýðu það, sko. Já. Hvað er hóflegt? Hóflegt, já. Það fyrir bara eftir hvernig þú spyrir. Einmitt. Og þá þessi gott að greina gerinn sem skýr, sko. Já. Þessi fjandi gott. Já. Ég var að spá í hérna þessu með að koma hugmyndum pírata, grasrótarinnar, já. Í gagnið. Já. Hún nefndir hérna Wikipedia sem er sniðið hugmynd svona fyrir opnahópa. Síðan hafa oftur umræður hjá okkur svona hérna, skuggaráðuneyti og einhverju svoleiðis samskipti. Sem er þá bara vinnuhópar sem að þið geti leita til eða geti leita til ykkar tiltekin málefni. Svo er þessi grasrótari, kemur hann eitthvað til með að snerta á undirbúningi fyrir eða verður hægt að nýta hann í það? Ég hef ekki alveg... Ekki eins og ég hef skilið hann, en ég veist, kom ekki að ég að skrifa hann eða neitt, sko. Það er Smári McCarthy og Jón Þór Ólafsson sem að vita meir hann, sko. Ég svolítið hissa því að það sé ekki komið eitthvað í gagnið. Það var búið að fóra eitthvað voða fínt og ég veit ekki hvort að það, já, ég myndi að spyrja Jónþór út í þetta. En ég held ekki að það sé hluti þessu. Það skil ég sem leiði til að halda utan grasrótarstarf almennt, sko, útdeila verkefnum, gefa fólki stjörnur eða eitthvað svona. Það er allavega mjög mikið af málefnum sem eru verið með 104 stefnur Píratar og inn í þeim eru málaliðir í taldi. Sem eru 615 atrið sem okkur langar að koma í gegn eða einhverstaðar og þeir eru kannski búin að koma 5 einmitt það er nóg að gera er ekki að vera bara kanban 2015 já, ég meira mikið af samt berð þess mjög merkið að það er að endur skoða sem þeir orðað mjög óljóst sko. Og sérstaklega þetta eldri stefnur. Eldstu stefnunar okkar eru margar svona bara eitthvað, já, okkur nokkri nördar hittist gerir 2012, einhvers staðar á kaffi og svo bara brrrr, þurfum að hafa stefnu þessu og komið stefna þessu, veist. Og svo aldrei uppfært, sko. En að því sögðu þið líka búið uppfæra alveg hérna helling, sko. Við lentum nú illa í því með hérna, höfundaréttar stefnunar okkar á sínu tíma. Sem að við vorum einhvern veginn búin að, veist, móta rosa vel í umræðum, sko. En eftir sat einhver stefna sem var endurspeglaði það ekki, sko, en þurftum endur gera frá grunni, sko, en gerðum það bara. Ásta Guðrún Helgadóttir er mesta heiðurinn því, reyndar. Já, en það er svona, en allavega, en að... Hvernig er með, sem sagt, það er núna, sem sagt, þetta mál spesifikli. Já. Með 22 meðlindsmenn, vantar meðlindsmenn úr vinstrikrænum og framsókn. En við vantar að bæta við, langar að bæta við meðlindsmennum núna. Mm. Það er nú þegar komið í eitthvað sem heitir önnur upprættum og fólki á nefndarstjálfningi sagði mér einhvern myndi fá hjartafall eða færi í þriðju uppræðu. Já. Er það samt ómögulegt? Ég veit ekki, ég hugsa ekki. Þau fengi ekki varla hjartafall eða það væri ómögulegt, þannig að það myndi bara segja nei, sko. Það myndi meira svona, please don't do this to us, þú veist. En þú veist, það þarf þá einhvern eitthvað drastist til þess að knýja það af stað. Þeir sem þú getur alltaf uppræta mál fram að þeir eru, sem sagt, fram að þeir sem eru flutt. Oh, okay. Það er bara að þú veist, þeim finnst það eitthvað svona open og snýstileg. Já, það er svona, eitthvað ekki, kannski fær einhver þá hugmynd að nefnda sviði sig ekki að standa sig að laga íslenskuna. Já, okay. Þið finnst það sé verið að valið þetta mistök eða eitthvað. Já. Ok, en hver þá þarf að eiga frumkvæðið af því að bæta við meðflutningsmenn bál? Það vera meðflutningsmaðurinn sjálfur? Bara fyrsti flutningsmaður.
fiskiflutningsmaður á. Þannig að segjum að ég myndi hafa samband við einhvern sem hefði ákveðið þessu úr VG. Ég þyrfti að benda þeim á, sást, ég þyrfti að vera hana millivingil á milli fyrsta flutningsmanns og ákveðumanns og flutningsmanns. Þá þyrfti fyrsti flutningsmannur að fara til nefndarsins og segja þessi manneski hefur ákveðum, myndi það nefndarsins hafa ákveð sambandið manneskjuna eða get ég bara sagt við fyrsta meðflutningsmann, að þessu, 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 þessu. Ég held að fyrsti flutningsmaður þyrfti að gera það sko. Ja, ég praxís er að þannig að sko, fyrsti flutningsmaður bara þegar hann komið staðfestu meðflutningsmann, hann tala bara við þingfund og skrifstofi. Okay. Um að prenta upp málið sem partur af þinginu sem sér um að halda þingfundina. Nefndu sig þar ekki þannig sé að koma að málinu lengra þegar búið að útbýta í fyrst sko. Okay. Þannig að það er bara basic lítur að forraðið fyrsta flutningsmann sko. Og þetta meðflutningsmann sem sjálfs. Hvað segir Einar? Ef ég með mál sem að hagsmunasamtök hefði mikið áhuga á að berjast fyrir, fæ ég þá með þetta til ykkar, eða til þín dæmis, hvað er við að flytja það? Eða væri betra að hagsmunasamtökin sækjast eftir einhverjum? Ég er búið að ferla að gera skiptir engu máli, sko, en ég hugsa að það væri betra ef hagsmunasamtökin myndi gera það. Okay. Það væri bara, held ég, praktískara upp á það, þú veist, ef einhver er að, hérna, ef það þarf að rökstuð eitthvað eða eitthvað spjalla meira það, sko, þá er, já, það væri einu verið best að kæmi frá þeim sem þekkir það best, það er einu verið svarið, sko, og ef það er þú og þá þú, en ef það er hagsmunasamtökin þá þau, sko. Já. En það praktískt atriði, sko, þetta skiptir einu ekki máli, eins og ég segi, þú meina, hver sem er geta skrifa frumvarp út í bæ, sko, bara spurning um hvernig þú fær til að leggja það fram, breiði. Ef að það var bæta við fulltrúum í nefnd, ef þetta frekar manna nefnd skipur af menntamálaráðherra og samfélkjum sveitarfélaga, er betra að bæta við einu fulltrú hagsmunasamtaka, þannig að það séu fjórir í nefndinni, eða tveimur og það vera kannski að overreacha en þá fimm manna nefnd. Mér hefur sýnst fólk vilja bara hafa sem mest af sínu eigin fólki. Mm-hmm. Bara almennt. Þannig að fólk sætti helst við tvo menni nefndina aukað að... Já, ég meni að fólk rýst bara um það en það er eitthvað... Okay. En við líst eitthvað illa en það, sko, það er... Það fer ekkit undir radarinn hjá neinum, sko. Mm-hmm. Þetta er oft... Þetta getur alveg orðið deilumál, sko. Þú veist, einhver samtök vilja fá tvo en fá bara einn, þú veist, og þá er... eitthvað kýtað það, sko, það er hljóð frekar dæmgetnir. En ég sveit bara eftir hvað orðu að reyna að gera, sko. En eru fjórum og nefndir eitthvað sem gerist einhvern mál? Já. Sjálfgetning gerist. Já. Mitt, það er svona að það virist fyrst skotið á óttatölu, sko. Ég meina spurningin sem er kannski svolítið ekki beint tengt núverandi stjórnskipan, heldur svona eins og frumvarp stjórnlagar og svo með, þá var ákvæði í því það að ákveðin hlutfall almennis geti lagt fram frumvarp til Alþingis. Já. Og þannig að fengi þinglega meðferð. Mm-hmm. Og ég er að velta fyrir mér sko að þetta væri gott mál, mm-hmm. Það var örugglega ekkert mál að fá einhverja þingmenn sem myndu hvort þeir kjósa með því sem flytja, en ef það er engin þingmaður tilbúin að flytja og þjóðin myndi leggja, einhver 5% stjóra myndi leggja fram, myndi þá vera nokkur áhuga á þinginu að samþykja það, sko. Væri þessi grein ekki algjörlega út úr korti eða myndu menn fara eftir þessu eða kemur svona frá þjóðinni og á þess að kemur frá þingmönnum eða stjórninni? Ég hef ekki rekist á það að þingið í neinu vandræð með að kalla eitthvað frá almenningi bull, þú veist, það er bara öll, þeir eru ekki tennið við það, sko. Þarna í frumvarpi stjórnlagaráðs þá er þetta tvíþætt. Það er annars vegar 2%, það er 2% fyrir þingmáli eða frumvarpi eða þingsályktunartillögu. Þá þarf að fara í umræðu. Og ég held að þingið sé bara taki við að því og svo kannski gerist ekkert, skilurðu? En ef það 10%, sem þokkalega hluti, að þá held ég að sé þannig að þingið geti gert móttillögu og þá farið það í þjóðaratkvæðagreiðslu eitthvað svona. Það er eitthvað hefjit út í dæmi sem gerist þegar maður 10% manns. En væntanlega er það svolítið tryggja að fá 10% manns. Já, 10% álíka geta krefi stjóraatkvæði. Þegar þingið búið samþykkja eitthvað, sko. Já. Og
getur ákveðnum innan ákveðins tímanum að getur almenningur hafið undirskriftasöfnun og þá verður að þjóðaratkvæðagreiðsla. Mikilvægast ákvæðið að mínu mati. Ég held að sé ekkert ákvæði sem að myndi breyta jafn miklu í bara ábyrgð líka. Ég held bara að ráðamenn myndu passa sig aðeins meira. Ég ekkert sem að yrði eitthvað endilega mikið að þjóðaratkvæðagreiðslum, sennilega ekki. Ég held bara að það, þeir myndu ekki leggja til eitthvað sem þeir vita allt verið bráðið. Það sem þetta ekki svona núna. Nei, nei. Það ekki tvöfnir getur ekki núna knúið fram þingsamlega til að tilhuga. Nei, bara frumvart til stjórnskipunum. Ef þjóðin allar að gera þetta núna, þá þurfum að fara til Bessastað og byrja útbóndan þar að veita valdi sinni. Já, hann getur semst lagt fram mál. Já, forseti lífvirtis getur lagt fram hérna þín. Já, þeir eru meina að menn alltaf fella. Já, ég er ekki spáið því. Ég bara spáið í þess að hvernig ég geti komið málunum mínu á dagskrá. Ég get látið Guðinn að setja málunum mínu á dagskrá. Já, gangið vel að sannfæra hann. Já, við sjáum hvað. Sjáum til, já. Nokkuð vodkastöf segir það. Það engin venni fyrir þetta svo gert, en framtil tekið stendur stjórnarskráni að fóssi. Það sé hæfði upp og þetta ekki hægt. Það er aldrei gerst. Er það ekki með öll frumur frá hérna stjórnarskráni? Bara fórsetin verði að skrifa undir áðan að lagt fyrir. Nei, nei. Það er bara að fóssa þessi. Nei, að það er ekki að skrifa undir áðan að lagt fram. Ég held að það sé að stjórnarskráni þá er hann skrifar hann líka undir sko. Hann skrifar undir alltaf þegar búið að samþykkja Alþingi. Já, bæði fyrir eftir sko. Fyrir? Já, ef það er stjórnarfrumvarp, þá er þetta sent til forseta til undirritunar áður en það er lagt fram sem stjórnarfrumvarp í þinginu. En þetta er klúra forseta. Þetta er sýnging. Kjúta, það er engin venja fyrir því að hann hugsi sig að hann kvittar undir. Aldrei myndi ég gera þér fórseti bara, nei, hérna nafnið mitt, ykkar ábyrgð. En stráttum tekið að því samkvæmt þessum landsrétti sem var hana, því gerir holdið, þá var það úrskurðið að það er orðan að hljóðan sem gildi. Og stráttum tekið getur fórseti neita að legga ábyrgðið frúin sem lagt fram. En fyndið. Þá tekur hann hættu á því að þingið sem Já, alveg rétt, svo er aðeimjum þannig. En það var þjóðum þarf líka samþykja það, sko. Já, og ef hann heldur velli þarf þá ekki þingið að segja af sér og búið til nýjar kosningar. Já, þetta er eitthvað svona kjarnokku, pólitískt kjarnokku stríðstæmi, sko. Það er svona aldrei gerst að fórstu hefur sett mál á dagskrá. Ekki ennur vitandi, nei. Það lætti það vera. Ef það hefur gerst þá það sennilega, sko, bara... Ekki kannski nógu... Býttu, það var ekki hann sem, nei, ég held hann aldrei alltaf hljómar. Og það er annað, maður þarf að skoða þetta. Já, þetta hljómar er svo ákveður og vinkil, sko. Já, þetta er fordæmið sem að vill hafa hreinu ef það er til, sko. Já. Ég veist bara ekki að það vera hægt. Og það er enginn einn almenning sem gerir þetta með einhverjum prósentum tölum. Nei, ekki núna. En væri með nýrri stjórnarskrá? Já, með nýrri stjórnarskrá sem. Já. En það er þannig til þessi stjórnarskrá Danmörku sem er náttúrulega grunninn sama stjórnarskrá við vorum og það getur minnihluti þingsins vísa málum í þjóðaratkvæðagreiðslu sem hefur mjög gott mál vegna þess að það er eins og er ekki segja, sko, þá myndir menn sína mér ábyrgð og þá þýðir það, sko, ef minnihluti þingsins er mjög óhress þá kemur alltaf meiri hlutum að segja, hefur reynum að finna málamiðlunum og semja um þetta svo að fara ekki í þjó og það er bara gerst þetta í tvisari eitthvað, sko. Það er gerst einu sinni, það voru þrjú mál í einu. Já, það voru þrjú mál sem gerst einu sinni. Það er bara gerst einu sinni og eftir það bara, nei, við skulum bara rókur og hugsa það til enda. Þessna líka... Minnihlutin er ekki ofmikið vald til að meira hlutin. Nei, minnst ekki að gefa honum mjög hepp Ég meina líka minnihlutin vil ekki vera eitthvað skóplið ykkur í þjóðarskvæðagreiðslu sem að þessi hann staðfest en þess að þá er hann búinn að hluti svona miskila hvað hann að gera það sko. Þannig að þetta er ákveðið valda að jafna í þannig. En mér finnst það mjög góð klausa sko. Hún er ekki í frumvarpi stjórnlagaráðs enda held ég eins og óþörf þegar það er 10% ákveðið sko. Kjósendur sjálfur geti kallað eftir í. Það er í raun og miklu eðlilega hlýst mér. En fyrir vikið þá eru minnihlutastjórnir miklu algengari í Danmörku. Það eru eiginlega reglan sko. Það er ekki meirhluta ríkisstjórn og þetta geta þeir vegna þess að þú veist, minnihlutin er það, þú veist, það valda ójafnvægið er ekki jafn mikið þar í þinginu og hérna á Íslandi. Það er eitthvað annað galið við þeirra kerfi sem eru það að forsætisráðara getur kallað til þingkostninga og gerir það. Þannig bara forsætisráðara hverju sinni. Já, þarf hann ekki að hafa einhverjar góðar forsendur fyrir því? Nei, hann bara ákveður. Það er ekki að kæra forsendur bara eitthvað. Ekki
Ég held að hann geri, ég held að þingkostningar í Danmörku séu ekki reglulegar. Það séu bara ákveðnar okkur tímúti að fórsýstaðar. Sem galið, sko. En hérna, en það þýðir, það hefur aðra hérna, afleðingur sem áhugaverð, sem það að þingflokka, eða þessi flokkað í Danmörku eru alltaf með tilbúin framboðslista. Það ekki svo við, þú veist. Það tilkynnt um kostningar og við förum öll í prófkjör og setjum lista. Það eru bara standandi listar. Já, en það vantilega, þú veist, hvernig er það með að kjósa á listana? Endur það bara aðalfundið eða eitthvað, ábyggjulega misjæft eftir flokkum, sko. Já, ok. En þú veist, þeir eru alltaf tilbúinir, alltaf getur eru kostningar morgun, þú veist það ekki. Já, tilkynntum kostningar morgun. Þannig að það er ekki allt betra í Danmörku en sumt er betra í Danmörku. Já. Hérna, við höfum 5.5 mínútu eftir af settum fundatíma og ég ætla að hætta réttum tíma. Varandi og því að vorum spá í verklæði, ég myndi leggja til að því við erum alltaf með e-mail sem þingflokkur að pírata.is þess til okkar starfsflokksins. Já. Ég myndi leggja til að ef að þegar flöknir, þegar grasflokk vill koma með tillögur til frumvarp sem að leggja frá og svona bera þau upp. Ég held að það vera eðlilegasta boðleginar, þá getum við Eiríkur passað að komast að dagskrá næsta þingflokksfundur upp á þinna. Já. Meðlumsmenn og þá geti ég líka verið við komið innan handar. Það er ljómandi. Fráganga eitthvað henni, myndi leggja til að það er partur verkefnum. Já, það er ljómandi. Hérna, ef þau ykkar sem hafa áhuga á því að hérna, frétta eitthvað meira af þessu eða koma aftur á fundið eða hvernig sem maður næstu skrifa það, getið skilið eftir bara e-mail af þessu hjá mér og þá skal ég passa að ég sendi ykkur e-mail þegar við tökum næstu skrifa. Sko. En ég búin að fá nokkra góða punkta hérna að þessu fundið. Sko. Þannig að ég ætla að breyta þessu aðeins sem að þessum pælingum og fórum að gera þetta aðeins. Þannig að þið bara látum við hafa e-mailin ykkar, þá bara... Það ekki setja bara leiðbeiningar á píratasíðina eða eitthvað svo leis? Þetta endar þannig einhvern veginn, jú. Já. Hverja leiðbeiningar og eitthvað svona tengiliður og eitthvað þeng, sko. Mm-hmm. Algjörlega. Ég hugsa samt, sko, mist líklegt að ég haldi annan fund við gott tækifæri, þannig að það eru nokkri sem að ég hélt að myndu koma og væri gagnlegt að hafa. Og líka bara til að kannski aðeins að hamra niður þetta veist, hvernig við getum gert þetta en ég búin að pæla þessu mjög lengi en ég fæ samt veist, góða punkta hérna sko. Margt sem kemur ljós bara við að ræða þetta upp átt en hérna ég ætla að held ég til næstu sko sem er að setja upp eitthvað svæði gera aðra kynningu sem er kannski ítarlegri með nánari nákvæmari ferðum og hlux Þannig að ég ætla bara að slíta fundinum ef enginn eru mótmæli og því látum við heimilinn ykkar eftir það. Fundi slítið. Takk fyrir. Það er lögg og vakki og framsók sem við getum haft samband við varandi metafor. Eitthvað sem að geta eftir ákvöða. Á metamálum?